Нохчийчуьрчу Веданан кӀоштахь 11 шо кхаьчна йоӀ яларх талламаш болийна. Дийцарехь, шайн кертахь елла карийна йоӀ дӀадаханчу шинарин дийнахь, куьйга бинчу беренчик муьшо садукъийна. Къасто дезаш ду бохам нисбаларан бахьанаш а, йоӀ Ӏалашъяран, кхиоран хьелаш а. Мехкан прокуроро леринчу шен тергоне эцна гӀуллакх таллар а, цуьнан хиндолу жамӀаш, аьлла прокуратурехь. Яханчу буса дийнахь Къилбаседа Кавказехь кхо пациент велла коронавирусан инфекцех, кхин а тӀецомгуш хилла 410 стаг. Эпидеми ца яржийта Ӏалашонца кхоьллинчу оператив штабан зерашца Ставрополь кӀоштахь велла шиъ, Дагестанехь цхьаъ, верриг Къилбаседа Кавказехь велла ковид-19 вирусах 1104 пациент. Къаьсттина дукха букъун даьлла нах Ставрополь-махкахь, 132 стаг вовшахкхетта цигахь. Верриг Къилбаседа Кавказехь 58 263 стаг ву ковид-19 вирус кхетта оператив штабан информацица. Кху деношкахь Сен-Дизьехь Нохчийчуьра 16 мухӀажир лоцуш хиллачух вистхилла Францин чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Дарманен Жеральд. Маса само ярна полицина баркалла олуш, министро билгалдаьккхина, лецначийн статусех шена кхачам боллуш хууш дац, нагахь санна тховкӀело цара ехна хилахь а, уьш бехке хилар тӀечӀагӀдахь а, ша дехар дийр ду администрацига цу кепарчу гӀуллакхашна бехке болчу церан дӀахьедар кхечу агӀор листа аьлла. Вайна массарна а хууш ду Нохчийчохь хуьлуш дерг, Францин пачхьалкхехь царна тховкӀело стенна луш ю, амма цо бакъо ца ло царна францхойн дозанна тӀера къепе йохо, цхьанна бекхамаш бан я шайн низамаш дӀахӀитто. Нагахь санна цунах лаьцна цхьанна дицлахь а, ас карладоккху, низам а ду тхан лелаш, кхел а ю, аьлла министро меттигерчу хаамийн гӀирсашна еллачу интервьюхь. Даханчу мукъаденошкахь дийца даьккхира Нохчийчуьра схьаваьлла 16 вахархо лацарх. Францин хаамийн гӀирсаша бахарехь, хьалхо шайн махкахочунна еттар дӀадекъабевллаш лецнера нохчий. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовсадаро ю шу тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.